Марша догӀийла ши йоӀарий. ХӀинца хӀара дийцар вайн нохчийн ду-кх, тӀехьажийна мах ма хадабелаш адаман олуш. Иштта айса адаман тӀехьажийна хадийна болу мах бийца лаьара суна, сайн дохкоялар. Цхьана дийнахь сан лула еара Австрера хьаша. Жима йоӀ яра цуьнан. Оцу йоӀан бӀаьрг чу хӀума яхана, сихха иза а эцна сайн доктор тӀе яхана, тхайшинна къамелаш деш хьайогӀуш яра тхойшиъ. Иза чӀогӀа хаза дӀакъовлаелла ю, со иштта жулбабаш туьйхина яра тхойшиъ. ТӀаккха тхайшинна хаза къамел деш, ела а йолуш, хаза вовшийн йовза а йовзуш хьайогӀуш йолу, остановкехь лаьтташ цхьа йоӀ ю, француженка, молодой йоӀ ю. Хьахьежа и йоӀ соьга, иштта хьахьоьжу, тӀаккха суна и чӀогӀа ца тов-кх. Ца тов боху, даа доцуш ца тов суна и, прямо кийра ца тарло-кх суна. ХӀара хӀунда хьежа шу соьга оццул чӀогӀа, хӀун тайна кхуьнан соьгара хӀинца, со бусалба ю, со типа чӀогӀа ю, со я хилла-кх сан. Ну, дара-кх, явно я дара-кх соьца. ХӀинца цуьнга дӀахьожий, цхьа реза йоцуш дӀахьожу со, окхунга хьахьожий, ело-кх со, лицемераш уьш боху, иштта цхьа лицемерка хилла-кх со, субханаллахӀ, Дала гечдойла-кх суна вайн массарна. ТӀаккха и йоӀ тӀейоло суна, тӀейоло, товш дац суна, и ма ю майка юьйхина, цхьа йоцу шортик йоху, цхьа йоккха Микки Маус ю цу тӀехь. Ванах, хӀун леладо те хӀара, галъялам яц те бохуш, чӀогӀа товш доцуш цуьнга хьоьжуш, ой, юха, юха, ела йолуш суна тӀейогӀуш ю. Юккъера суна тӀе а еана боху: «Ва, мадам, хаза ю хьан и костюм, ма чӀогӀа езара шена, иштта духар лело лаьара шена, иштта дӀакъовлийла лаьара шена», боху. Я АллахӀ Дела, сан цу моментехь тогаделла дог, хаьтта суна АллахӀех эхь. Я АллахӀ, гечде суна аьлла, сан кийра харц хьабаьлла моьттура суна, чӀогӀа эхь хеттера АллахӀех. ХӀара ду-кх хӀара, Делан лай ма ю иза, хьалхавуьйтуш верг АллахӀ ма вай, суна ма ца хаьа цуьнан дог чохь хӀун ду, а сан дог цӀена дац, цуьнан дог цӀена хилла-кх. Ас боху: «Вай, сан кхин а шиъ ю хьуна», боху, ас йолае, со хӀун шорта ю хьуна, ас хьуна ло хьуна, боху. ХӀан, мадам, шен йиш яц, ша дӀаяха еза, шен цхьа торташ яра цуьнгахь, хӀорш шен дӀакхачо еза, ша чӀогӀа сиха ю, боху цо. Ас боху: «Со генахь Ӏаш яц хьуна, ас ло хьуна», бохуш, тӀаьхьаяьлла со. ХӀан, аьлла, и дӀаяха-кх, сиха дӀаяха и йоӀ. Цул тӀаьхьа дукха ойла йи ас. АллахӀ Дала ма боху. Ша дог шен ду боху, а шайтӀано боху, ша грудде бен кхочуш дац цуьнан боху, даг чу ша кхачалуш дац цуьнан. Дала боху, дог талхош дерг адам ду шуна. ШайтӀано талхош дац цуьнан дог, адамо ша шен даге кхачош ду адамийн, адамо ша хьайоьллуш ю шен дегнеӀ шайтӀан. АлхьамдулиллахӀ, цигахь Дала хьа ца елийтара оцу шайтӀанега и неӀ, со цигахь дохкоелара, со чӀогӀа кхераелара, суна чӀогӀа эхь хетара АллахӀах. Цул тӀаьхьа масийтта шо дуй, 8-9 шо хир ду иза цхьа. Синца и остановка гича, и меттехь и йоӀ дагайогӀу суна. Цхьана шина шарахь лелара со хӀора дийнахь боху сан, я АллахӀ, гур яц те суна? ТӀе нислур яц те со? Даим доӀа до ас, я АллахӀ, иман диллина хилийта ахь цо бохуш. Ну, явно гуш дара бусалба нах безаш ю, духар хазахеташ ю, иман дилла лаьаш ю. ИншааллахӀ, цо диллина хир ду аьлла сатуьйсу ас. Со хӀун ала гӀерта, йоӀарий, адаман тӀехьажий мах ма хадабелаш боху и ду шуна.